Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan nga Alona, manipod Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Manon atawen ti panagden nami iti asawak. Ngam awan na puutak, anagapa, wenno nagsinungbat kami. Agingga anag-abroad ti asawak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Alona, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kasano da ito yan? Nagdakkelan ti bil tayo dito ospital. Pangalaan tayo nga iti pagbayad tayo. Saan lang matasika ti anak, Rafael? Pagtutungtungan niyo kadagiti kakabsat mo. Kapilitan nga umutang kami. Ti parikot, no adda pagutangan. Saan lang abil ti parikot? Agas pa'y ninanang intun rumor dito ospital. Kasapulan na pa'y ti kanayon a follow-up check-up na. Sakit manula ang ti sweldo mi ti pagpapaayam. Day tangarod ket. Ay na, makulkul ti utak iti kapapanunot. Saan ka unay ngagpanunot? Taamangan no makapadakas matkan ka. Narigatan no pati sikakat ma-ospital. Si kalatan ti mapan makisao kadagiti kakabsat ko. Ibagam apagbibingayan mi matibil. Ang mga numay sapay apaka-estresak no siyak ti mapan makisao kadakwada. Ala, bayam. Siya kung ti makaam mo makisarita kadakwada. Sa dino nga iti pangalak iti kwarta, manang Alona. Amuyo mat, talo dagiti putot ko. Imbag kada kayo akan ni Manong Rafael, tawan anak yo. When ngam alangan mat animanong yu laang ti aggastos. Awan tupay kwartami. Mabit man lang manang. Imbaon nakakadi ni Manong Rafael. Wano, nakamulaang ti umay mo panagsingir kada kami. Siyak ti imbaon ti kabsat yu. Pagbibingayan yu kano ti bil. Makamu kayo pa lang itibil ni nanang. Awan maitulong ko. Uray labusan dak, awan maalayo. Tawan kwartak. Ni nga ta, Emi. Ada nga tamaytod na share na. Pada sa madamagan na. Ngampadak mat nga awan makukwarta na dayjay. Sakat mamartak pa lang mat ti asawa na. Sige man. Padasag ti mapan ijabalayda. Mangin insulto ka kadima ng Alona. Pangalaa kay ti kwarta. Kat awan tupay maisaang mi. Mabisinan dagiti anak ko. Ngam awan pay laang di bartak nga asawa. Kasano nga taday tuyan? Dakkelan ti bil ni nanang ija ospital. Makamu kayo pay laang ka ni Manong. Total, awan mo't anak yu apakakumikuman nyo. Makita mo't siguro ti rigat mi, manang Alona. Sige nga Rod. Agsubli akon ija ospital. Kumusta? Adda ka di maitulong dagiti kakabsat ko. Ay, Rafaela. No kasano karigat ti biyag ta. Narigrigat man ang ti biyag dagiti kakabsat mo. Kasano, ada anak na. Idinto ada takat awan. Gapo tawan anak ta. Siya akong ti ipasubo da iti amin na pagrebengan kan nanang. Kastamat tinapanunot ko. Ngam di makitak ti kasasadag iti kakabsat mo. Maasyak mo't lang kadakwada. Isuasana ko na nagpilit. Kasano nga rod itan? Kasano ta mairuwar ni nanang? Umasidag ta kadagiti masaknan ang mabalin at tumulong. Tapno mabawasan ti bil ni nanang. Kan mapanak agbirok iti mabalin ta nga umutangan nga 1% na. Mala, ano sam nga rod? Sige, siyaklatan ti mabati diti ospital. Awan ka diti amom amabalin na pagutangan nga 1% na, Jane. Awan mat amok gayam. Ni Don Lucio laang mat ti amok nga agpapautang iti dakkel agatad. Ngam porsyentuan Pagutangak nga tanaya. Nang runa kat saan mat atumulong dagiti kakabsat ni Rafael. Tanagrigat mat ti biyagda. No kayat mo, utangan pay laang di kakaiso na nga iduldulin ko a 5,000.
Uray ininutom tulat na nabayadan. Isupay mo't day amay tulong ko Alaman nga ron, Jing. Katagyaman naklaunay ha. Awan mo't nabiro ka nga papautang asa na porsyentuan lakay. Adala ang 5,000 nga yung pautang ni Jing. Umutang kalatan na 80%. Tapno mairwartan ni nanang. Karkaro lang ang adumakkel ti bil na no saan ta nga irwar. Kat, kumusta mo't ni Nanang? Palubusan damutin arumwar. Basta magatang lakid di kiti agas na. Nakasaom ka din ni Nanang. Uwain, nga marigatan nga agsao. Epekto nga tatipan naka-stroke na. Pangalaan ta nga iti pagbayad ta no umutang ak iti porsyentuan. Sana bali. Si Mang Peten ti Visak. Iso ang maka-flight akon iti mabiit. Nasayat mat nga rod lakay. Sige, mapanak makisao ka ni Don Lucio. Pangalaan nyo nga iti paghulog yo, no kunam nga umutang ka, Alona. Si Mang Peten ti visa ti asawak Don Lucio. Iso ang makabrudan. No kasta, panawan na ka ti asawam. Kapilitan na Don Lucio. Gapo iti rigat ti biyag. Nagpintas ka. Ang panawan na ka ti asawam. Ha? Lipatan mo day di ana imbagak. Sige, pautangan ka nga rod. Ta kunamat nga agabrudan ti asawam. Kumustan ti riknayo, Nanang? Apay nga nasa anak pay laeng anatay. Anya matunday ta nga ibagbagayo, Nanang? Ay, tsak kaya't makita. Amarigregatan kayo. Gapo kanya. Saan kayo nga agsao iti kasta? Agin na kayo kit din. Agpaimbag kayo. Aki amanak, iti panagas asikaso yung kanyak. Gagasawa. Alangan mo tabaybay anda kayo. Halakit din. Agin na kayo. Tamapanak agluto iti pang malaman tayo. Saan ka na may tulod iti terminal lakay? Tawan mo't kadwa ni Nanang dito'y balay. Ayos laang bakit? Kabaalak mo ta siya laang. Maalang arod. Agan-anad ka ha? Uwan, katni, anusam ko man ni nanang ha? Sa nabali, taagi paw ita kasigod, apaman na makasweldo ak. Saan mo abaybay antibagim ijay? Tamangan mo agsakit ka. Numabayadan talaki di dagiti utang ta, kanadabasit mo ornong, ayusan bakit? Sikat ti makaammo lakay. O, adto yan ti hulog ko, Don Lucio. Day taka ti magusto ka dagiti umututang kanyak. Isu damis mo ti umayag bayad. Saan kat asyak pailaeng ti mapanagsingir? Wen Don Lucio, takakay suna nagpawit mo ti asawak. Kasta ka di. Nasayat mat nga rudno kasta. Tapno saan kayo amarigatan nga agbayad iti utang iyo. Pasensya kan ano itaklang ang mabayadan ti utang ko. Ayos lang ang gayam. Tinapatag nakabayad kan. Agyaman ak unay gayam. Kat kumusta ngay mo ti asawam iti abroad? Ayos lang mat. May kawa ka no. Ngam mayroam tumat lang day dyan. Anos lang ti kasapulan. Nagadun sa katiginatgatang mo amanang. Nagpawit ka di man ti asawam? Wantino, iso ang nakapalingkiak iti abastumi kanina nang iti makabulan. Imbag kayo pay. Pautangan na man iti kwarta ni Manong. Ay, pasensya kantino. Ngam naipalingkik mo't amin ng ti budget mi. Tilaangan ibayad ko iti utang mi kani Don Lucio tinabati. Unayin ti kinapaidam mo, Manang. Pasensya kantino Ada ngamin baybayadan mi nga utang.
Umaya ko maumutang manang. Amok ang nagpauit kan ni Manong Rafael. Agpaw-pawit nga agpaiso. Ngam tila ang agpaay kada kami kanina nang ti paw-pawit na. Kanti ibayad ko iti utang mi. Nagpaidam kamutan manang. Pasensya ka na aading ko. Ngam sakto lang matipaw-pawit ni manong mo. Uray sa nga gasutla ko ma. Ta isupay nga igatang ko iti itlog. Ala, mabit lang nga ron. Ada kayo matgayam dito irwarti balayo, Don Lucio. Itad ko kumatihulog ko. Ay kat umunagtapay Saanan, Don Lucio? Agdardarasak ngamin. Sikamat. Saan mo ka di akaya ti umunag? Tapagtungtungan ta ti utang iyo. Ulay katawan nila kay mo. Pagtungtungan talangan ti utang iyo. Tapno, saan ka nga gulhulog? Ibatan nyo kumatimak, Don Lucio. Amangan na dapay makakita. Kat may danon day ti asawak. Sanak nga interesado iti day nga ibagbagayo. Agbayad kami iti utang mi. Iso asaan kayo kumamat amang bastos. Nakatatap ka, Alona. Idisukon iti lamisaan ti hulog ko, Don Lucio. Anya ka di ti bagbagam, Rafael. Anya kami timbagan ni Tino ken ka. Adda ka di relasyon nyo kini Don Lucio. Ni, awan, Rafael. Apay nga rin nakita ni Tino. Nga igaman na ti imam. Ada sa bali nga intensyon day jay alakay. Ngam saan ko matatutupan. Diyak lang amin napakadaan ti panangigam na iti imak. Oh, Day ta ti agpaiso, Rafael. Apay matan nga umayo sukunan ni Nanang. Da kami ti mga sikaso kan ni Nanang. Gaputa da kami kanon ti pauitan ni Manong. Kastamot ang ti utang yu kan ni Don Lucio. Da kami ti pagpauitan itan ni Manong. Kat da kami ti mangbayad. Anya, tapay. Anya ti basol ko iti kabsat yu. Gapo day ta iti kinaimot mo. Bukbukudam ti pauit ni Manong. Anya, Amok, adda relasyon yu iti da di Don Lucio. awan pa manaknak mo iti day ta nga ibagbagam, Tino. Para makita no asino ti patyan ni Manong kadata. Apay adinak man laki nasaw. Sakbay nga inaladan ni Nanang. nasken ka di bay? Anya ti basol ko, Rafael. Damagam day ta iti bagim. Bay am adagiti kakabsat ko ti pagpawitak. Total, isuda ti kadaraak. Kastagayam. Sige. No day tati ko nam. Isu ti masurot, Rafael. No kasta, agabrod ka mat. Wenjing. Total. Awan matan ni Nanang atari patuak tayo naladamatan. Kumusta kayo ngay kini Rafael? Saan nga umawawag? Saan matan ngagpaw-pawit? No kasta, linipat na kan? Awanan bibiyang ko. Anya nga rod, kat naikam ka mga klaang. Namati siguro kadagiti imbagbag at ikakabsat na. Ay, alang nga rod, agabrod ka laangan. Tangay kasta mo tinaramit ti asawam. Kumusta ti panaghadal mo, Elisa? Okay lang, auntie. Nangato dagiti grades ko. Thank you, iti pa nang papaadal yu kanya. Basta gagat ka nga agadal. Wan, auntie. Uray ni ading mo. No kayat nan tumat ti agadal iti kolehyo, pagadalak mat. Agpaiso ka di, auntie? Wan, awan problema. Basta iga ediyo ti agadal. Ni Rafael ti umawawag iti messenger ko. Anya nga tati kasapulan na. Nakalagip man nga umawag. Hello? Apay asaan mo nga yung pagpagaan nag-abroad kagayam? Tapnoan niya pa'y lang, Rafael. Asawa ka, Alona. Ita, kasta tibagan. Asawa? Trinato nakadikas asawa, Rafael.
Kinabastos tinaramid mo kanyak. Tinasayaat. Agawid kan. Kat pagtungtungan ta itinasayaat da ito'y. Pasensya kan, Rafael. Ngam saan akong nga agawid dita. Priority kon dagiti kakaanakak. Isudat itultulungak. Anya, saan ko mamatakas ta, Alona? Pasensya ka, no adaman madian aramidak. Pasensya ka matan, Rafael. Ngam kas itinakunak. Saan akong nga agawid dita. Katlipatan nakmatan. Aging gaita, adak pailang dito'y abroad, amang papaadal, kadagiti kakaanakak, akayat na ti agadal. Naawananak matan iti namnama, amaadaan iti anak, gapu tamano atawen ti panagden nami iti asawak, kat saan kami anaadaan iti anak. Tuy pagayam mo, Alona. Alona pagayam ko, iti daytoy apakasaritaam, ti makunak, no dayta ti makaparagsakken ka, ay ket iso ti aramidem. Tulungam dagiti kakaanakam, ket matulungan da kan tumet, intundumteng ti panawen. Ngam iti sabali abangir, sapay la kuma, ta maurnos pa iti relasyon nyo iti asawam, ket maurnos ti amin kada kayo, ket agsubli ti kinaragsakyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Alona. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito yung istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.